Bueno, ya iba al último, vamos a hacer lo que es la auscultación. La auscultación se necesita un fonendoscopio como este y vamos a escuchar los ruidos, si tiene ruidos patológicos. Tenemos que saber que ruidos patológicos son receptores, crepitancias, sibilancias. Le vamos a decir, pues, que de la media vuelta, por favor. Vamos con el fonendos, vamos a coger y vamos a auscultar lo que es el pulmón. Le vamos a decir que diga 33. 33, 33, 23, 23, 23, 23, 23, 23. Ya, no diga nada, solo me permite escuchar, ¿ya? Sí. Otra vez 33. 23, 23. Ya. En este caso, en este paciente, como es un fumador, pero no es un fumador crónico, no nos escucha sibilancias. Realmente en un paciente que tiene una enfisema pulmonar obstructiva crónica, o sea, un EPOC, vamos a escuchar sibilancias. En este caso, el paciente, como digo, no es fumador crónico, entonces en este tiempo ahorita no se escucha sibilancias. Muchas gracias.